Bonswar e byenveni pour swiv konferans lapres ki'n fer ozordi. Sa konferans in fer isi kot Lakaz Seselwa par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, ansanm avek manm responsab zafer finans e lekonomi dan lopozisyon. Zot in donn zot reaksyon lo lanons Prezidan Faure ki'n fer yer swar e lafason ki zot pe zer sitiyasyon COVID-19. Bon, premyerman, mon ava dir bon apremidi tou bann zournalis ki'n reponn a nou lapel. E mon ti ava kontan osi, dan en fason spesyal, dir mersi bokou lasosyasyon bann dimoun ki pa tande, ki pe ed nou avek bann siny. Mon krwar ki i enportan pour zot kapab kominik osi avek tou dimoun dan nou sosyete. Bon, mon pe fer en statement ozordi konman Leader Lopozisyon, Leader Caucus LDS dan Lasanble Nasyonal, e mon pe ganny asiste par Onorab Afif, ki Depite Leader LDS dan Lasanble Nasyonal e ki osi kouver tou bann aspe ekonomik e finansyel. Nou'n rankontre bomaten dan en meeting avek Msye Roger Mancienne, Leader parti LDS. Alors, sa ki mon pe dir ozordi, i osi reflekte non selman pozisyon parti LDS, me osi nou group dan Lasanble. Mon anvi fer kler o komansman ki nou pa la pour vin argimant bann pwen oubyen koriz bann desizyon, bann deklarasyon ki Msye Faure in fer yer swar dan son ladres. Nou pa oule non pli vin kontredir pozisyon Departman Lasante e argimant kont bann desizyon ki'n ganny pran sa bann dernyen zour. Nou isi senpleman pour nou prezant nou fason war sa kriz e osi fason ki nou regard son lenplikasyon lo nou sosyete. Nou le fer en gran kontribisyon anver sa ki sa pep Seselwa pe met devan nou konman zot reprezantan. Nou pe war sa problenm konman enn ki'n vreman konpleks e kot napa zis en dimoun oubyen en sel lorganizasyon ki annan tou larepons lo zot menm. Se atraver ekout tou dimoun konsernen ki nou krwar nou pou trouv sa meyer solisyon ki adapte avek nou sitiyasyon spesifik. Dan en premye lye, les mwan repete ki nou, konman en Lasanble e konman en parti politik, nou vreman apresye sa zefor imans ki bann profesyonnel lasante in fer ziska prezan pour esey met sa viris anba kontrol. Sa bann profesyonnel i sorti osi dan bann sekter sipor tel ki limigrasyon, lapolis, Customs, Air Seychelles, transpor piblik. E i annan en group ki malerezman ziska prezan nou pa tro tann nonm zot. E pourtan se zot premye ki shake hands avek dimoun ki annan sa maladi e ki'n shake hands dan en serten sans avek COVID-19. E sa se nou bann travayer saniter, parey nou apel zot, public health workers. Nou salye zot devosyon ek zot travay ki zot fer. Donk, sa bann dimoun ki lo frontline, nou anvi salye zot. Parski se zot ki ganny ekspoze an premye lye avek sa viris, afen ki zot kapab protez nou konman en pep Seselwa. Alors ozordi, mon pou prezant nou pozisyon. Mon pou kapab fer sa si mon koz onnetman, dan en fason fran. Laverite i enportan si nou anvi ganny latansyon e sipor popilasyon dan sa lalit. E la mon anvi met lanfaz. Sesel ek Seselwa an antye i dan en konba. Sa i pa zis pour en group dimoun, i pa zis pour gouvernman, me i pour tou Seselwa. Lopozisyon, gouvernman, partenans relizye, partenans kiltirel, nou tou nou ladan ansanm. E se pour sa rezon, pour nou sorti ladan, nou bezwen fer li ansanm. Okenn group, e si gouvernman i pran sa lang ki pou dir i pou fer li, li tousel, nou pou fail dan sa demars. Mon ensiste lo kominikasyon, akoz se selman ler nou kominik byen ki nou avanse. I pa neseser atak dimoun ki fann nouvel lo rezo sosyal, si nou, nou pa pe donn zot tou lenformasyon. Alors, annou konsantre lo donn lenformasyon e pa esey kasyet bann fe. An plis ki sa, lenformasyon i bezwen ariv kot piblik vitman. Serten bout mon lentervansyon pou montre en diferans lapresyasyon avek pozisyon Prezidan Faure. Me napa problenm avek sa. Nou bezwen pe dir kot nou dakor e kot nou pa dakor. Nou bezwen arete krwar ki tou dimoun ki annan en lopinyon diferan i kont, i negativ oubyen pe zis kritike. Sa kominikasyon fran i en zouti esansyel dan latak lo sa viris e son konsekans. Les mwan dir aprezan ki sa sitiasyon i en emergency. I en kriz san presedan ki nou dakor, nou tou nou dakor, nou koz lo la konman en kriz. I merit bann mezir eksepsyonnel e ki al way beyond, parey nou dir, sa ki nou abitye fer fas avek. Me bann mezir i bezwen byen kalkile e byen targete pour nou kapab efektiv. Sinon, nou pa pou ganny bann vre solisyon, bann solisyon ki dirab, me nou pou zis gaspiy bann resours ki deza nou napa bokou. Sa sitiasyon ki mon pe koz lo la i diferan. I annan diferan laspe, diferan dimansyon, e son solisyon i merit ganny kalkile dan en fason detaye. Bann mezir i bezwen ganny planifye an detay. Se pour sa ki ozordi mon annan obor mwan Onorab Afif, ki pou koz spesifikman lo sa bann size ekonomik e finansyel. Nou anvi prezant avek zot bann gran laliny nou aksyon, me sa pou bezwen ganny detaye pli tar. Mon oule fer bann propozisyon swivan. Premyerman, i bezwen annan en lotorite koordinasyon COVID-19. Ki mannyer sa sitiasyon pe deroule, i kler aprezan ki nou bezwen annan en komite o nivo pour devlop bann stratezi e fer meyer koordinasyon bann aksyon ki ganny deside. Sa lotorite i bezwen en reprezantasyon tou bann lazans esansyel ki pe deal avek sa kriz. Sa lotorite i bezwen enn ki enkliziv, dan en fason ki tou Seselwa a santi ki travay pe ganny fer dan lentere nasyonal e non pa dan okenn bi partizan. Sekter prive i bezwen annan en plas enportan dan sa travay. Posibleman, meyer fason pour bouz devan se pour etabli en fon anba Public Finances Act ki pou manage par sa bann lotorite. En tel lorganizasyon i kapab fasilman ganny etabli atraver en SI, savedir en regilasyon, e nou konman en Lasanble, nou pou donn tou sipor. Lasanble, dan nou lekip LDS, nou pou donn tou sipor pour letablisman sa fon ki ava azir konman sa body, sa coordinating body. E sa lorganizasyon, sa lotorite, I ava annan responsabilite pour etabli bann demann finans ki neseser, rod sa bann fon neseser, fer zestyon sa bann fon dan en fason transparan. Sa fon pou osi kapab resevwar bann kontribisyon e donasyon sorti dan tou sekter. Lasante pou ganny reprezante lo la. E lasante i ava osi fer konnen son bann bezwen spesifik. E la i ava kapab donn sa lasirans nou bann dimoun. Letablisman sa lotorite, nou krwar, pou osi ede pou adres sa gran problenm kominikasyon ki nou pe deza fer fas avek e ki sirman pou vin pli enportan dan bann zour e semenn ki pe vini. I pa zis ki se selman Dokter Gedeon e Dokter Louange ki pe fer sa, me pou osi reponn avek bann desizyon pli enportan e nou espere ki Prezidan Faure i ava vin devan pli souvan letan sa lotorite i ava ganny etabli. A sa pwen, mon oule fer kler ki nou konman en parti, nou krwar ki tou dimoun, tou lorganizasyon, tou biznes, ansanm avek gouvernman, nou tou nou bezwen pran nou responsabilite pour anmenn solisyon dan sa kriz. An 2008, ler ti annan kriz finansyel e nou pei ti antre dan fayit, bann labank e bann lenstitisyon finansyel in benefisye plis ki tou lezot sekter. Se travayer e pti biznes Seselwa ki ti pey pour dega ki bann labank zot menm ti kree. Sa fwa si, nou anvi trouve ki se bann dimoun ki pli feb, ki pli fay e ki pli dan bezwen ki ganny asiste. Nou ekspekte bann ki annan larzan e rezerv pour plonz en pe dan zot rezerv e ede pour anmenn en soulazman. Dezyenmman, nou bezwen en close down, oubyen, parey bokou dimoun in apele, en lockdown. Nou santi ki nou pei i bezwen en peryod close down omwen 14 zour, e i pour sa bann rezon swivan. Enn, pour nou asire ki sa ki nou'n ganny dir social distancing, ki pour dir sa ki'n ganny propoze par Lotorite Lasante i marse. Nou bezwen restrikte mouvman e kontak ant dimoun. Se sa meyer fason pour nou kapab konbat kont sa viris. Sa peryod 14 zour pou donn en lespas enportan e neseser pour Lotorite Lasante trouve si son teori lo ki mannyer pour nou kontenir sa viris pe marse. I pou osi permet zot verifye si bann lezot mezir ki zot in met an plas i efektiv e i mars pli byen ler napa sa presyon kot tou dimoun pe sirkile dan piblik. Avek lekol ki'n fermen, i pa fer sans pour fer bann paran kontinyelman travay. Ni bann zanfan, ni bann paran pa pou kapab protez zot lekor e protez kanmarad. En close down pou ed bann paran pli byen dan sa sitiasyon. Deza, bann dimoun pe demann kestyon, ki mannyer eski mon zanfan i reste dan lakour, daycare in fermen, tou sa bann landrwa in fermen, me selman mwan mon sipoze al travay? Ki pou arive avek bann deryer dan lakour? E pour le moman, sak lorganizasyon ek sak biznes pe fer sakenn pour li. Nou tou nou konnen, serten i al travay, serten pa al travay. I absoliman neseser ki tou dimoun i ganny menm direktiv e ki zot fer keksoz parey, akoz sinon sa pou anmenn en kantite fristrasyon e lakoler. Dimoun i bezwen en sel lord e en sel direksyon pour zot pran. Mon oule osi dir ki en close down pou osi donn lotorite en lespas pour fer bann plan neseser. Ler sitiasyon i ganny revwar dan 14 zour, dizon, tou lorganizasyon pou'n pli byen prepare pour bouze. I enportan a sa pwen pour dir ki dezyenm lendistri nou pei, lendistri lapes ton endistriyel, i enn ki pa ankor ganny afekte. Nou bezwen a tou pri protez li e kit li dan en leta kot i pe fonksyonnen. Parski atraver sa, nou kontinyen resevwar foreign exchange ki enportan pour nou lekonomi. Akoz lendistri touris, li, i pou donn nou preski zero dan sa bann semenn ki pe vini. Nou demande ki en zefor sosyal i ganny fer pour evite ki travayer ki sirkil lo por lapes i ganny proteze e ki zot ganny teste regilyerman. Mon krwar ki sa peryod close down pou donn sa lespas neseser pour Departman Lasante konsantre en pe son zefor dan sa sekter. Trwazyenmman, lasistans finansyel i merit ganny targete. I devret zis e i devret efektiv. Pli tar, Onorab Afif pou adres sa bann size. Me an gro, mon kapab dir avek zot ki nou pa kapab, pei pa kapab zis vin fer en deklarasyon ki pou dir i pou pey lapey tou bann dimoun dan sekter prive. Nou pa krwar ladan. E nou bezwen fran. Nou pa krwar ladan. Nou krwar ki bann dimoun ki self-employed, ki pou pas dan pli gran difikilte, bann pti biznes e bann ki en pe mwayen, se zot ki pou pli soufer dan milye sa sitiasyon, e alor, se zot ki bezwen ganny regarde an priyorite. E letan nou pe koz pti biznes, nou pe osi koz Praslin, La Digue, kot sa de zil, zot in prensipalman bann Seselwa ki'n envestir dan lendistri tourism, e lefe ki zot pe ganny afekte direkteman, zot annan loan ki zot in peye, e lot zour nou'n war Msye Payet, Baie Ste Anne, ki'n fer en nouvo konpleks, i pou dan gro problenm. Sa bann kalite dimoun ki bezwen ganny sa sipor, e parey mon'n dir, Onorab Afif i ava koz lo la, parski nou krwar ki pour bann pli gran biznes, nou pou ekspekte zot pran bann mezir neseser vitman. E zot pa pe depann lo lasistans sorti kot gouvernman. Si zot annan bokou travayer etranze ki pa pe travay, zot pou bezwen pran desizyon pour repatriy serten sa bann travayer. Tou dimoun pou bezwen fer zefor. E bann ki pli gro, ki pli for, pou bezwen fer plis ki lezot. Katriyenmman, plan lonterm i bezwen pli byen defini. Ki bann nouvo priyorite pour nou pei? Kote nou pou ogmant depans? Kote nou pou koupe? Nou dan Lasanble, nou pou annan propozisyon kler lo sa size, ler nou pe egzamin an detay propozisyon gouvernman, bann propozisyon ki gouvernman i met devan nou. Nou espere ki nou pa pou ganny demande pour pa kestyonnen. E ki ler nou kestyonnen, zot pa akiz nou ki nou pe diviz pei. Nou responsabilite i kler e nou pou fer travay dan respe e dan latransparans. Si sa close down i efektiv, parey nou krwar i pou ete, nou pou bezwen vin avek bann mezir pour nou kapab donn bann lasistans finansyel e atraver sa, nou pei i ava repran. I enportan pour mwan dir ki atraver sa ki nou pe pas ladan, pei i bezwen prepar li pour ki letan COVID-19 i vin deryer nou, letan nou'n fini pas atraver sa tanpet, nou pei i repran o pli vit posib e ki nou lekonomi i repran. Ki sa sakrifis ki nou'n fer, i en sakrifis ki nou tou nou pou dir, wi, nou'n soufer, wi, i pa ti fasil, me selman nou kontan ki nou'n fer li, akoz nou'n sorti ladan dan byen, e ki nou pei, sa ki nou pei ki nou kontan en kantite, i kapab repran. Mon pou aprezan pas laparol avek Onorab Afif, kot i ava eksplik sa bann mezir ekonomik ki nou mazinen nou bezwen nou bezwen pas ladan, e apre sa, nou ava ouver lasal pour kestyon. OK, so. Mersi. Mersi, Onorab Ramkalawan, e bonn apremidi a tous. Mon ti a kontan prezant en pti pe lafason nou vwar sitiasyon ki pe deroule devan nou, i pou annan en lenpak finansyel e ekonomik. E premyerman, lenpak toudswit ki nou pou vwar, se ki enn dan sa trwa pilye nou lekonomi, setadir tourizm, li pou ganny afekte severman, parski laplipar lotel, si ou dan en lockdown e bann avyon pa kapab anmenn dimoun Sesel, zot pou napa reveni, akoz laplipar zot reveni vin avek touris etranze, pa Seselwa. Alor nou pou vwar souden en mank reveni par bann lotel ki en gro kontribiter deviz etranzer dan Sesel. Dezyenmman, parski tou dimoun pou dan lockdown, bokou biznes pou vwar ki zot reveni, pa neseserman dan tourism, pe ganny afekte, e alor bokou pou konmans kestyonn ki mannyer zot pou sirviv. Sa pou toudswit anmenn plizyer diferan difikilte pour pei, e la mon ti a kontan profite pour dir lekel sa bann difikilte e ki fason mwan mon krwar nou devret pe met bann mezir an plas pour kapab fer fas zisteman sa bann difikilte. Premyerman, mank deviz. Sa i pou en realite de ki enn nou sekter prensipal, setadir tourizm, i nepli anmenn deviz. Si mon swiv sa ki Fon Monneter Enternasyonal in pibliye dan son dernyen revi an Zilyet 2019, zot mete ki sekter tourizm i anmenn dan pei 627 milyon dolar dan 12 mwan pour sa ki zot ti'n prevwar an 2019. Savedir, si nou pran 4 mwan ki nou pa pe ganny deviz, nou pou mank nou dan nou sistenm 209, 210. Annou dir ziska 250 milyon dolar, parski i annan lezot sekter ki nou pa pe gete la konmela. Sa sonm 200 e kek milyon dolar ki pou manke dan sistenm pandan sa prosen 4 mwan, klerman pou annan en lenpak lo deviz etranzer dan labank. Akoz? Parski malgre ki ou pa pe ganny deviz, nou tou ki la, nou bezwen manze. Bann etidyan ki deor, i bezwen ganny zot bann stipend, bann ki'n reste deor. Bil elektrik ki laplipar son kou i an deviz pour pey karbiran, pou bezwen ganny peye, pou annan transpor ki pou kontinyen roule, pou annan bann kou asosye avek lakonpannyen telekominikasyon ki pou bezwen la, pou annan bann sekter dan prodiksyon Sesel, lagrikiltir ek lapes ki pou kontinyen bezwen depan lo labank pour ganny zot bann bezwen. E alor, bezwen, sa demann pou reste la, me son supply pa pou la. Ki pou fer ki pri dolar, si napa entervansyon gouvernman, i pou ogmante san dout. Dezyenmman, ler nou pou war bann biznes ki pa pe vwar reset akoz tourizm nepli la, bokou biznes akoz i annan en lockdown, pa pe vwar okenn reveni pe antre. Toudswit, premye keksoz zot pou kalkile se ki mannyer mon pou pey mon travayer. E enn bann keksoz pli fasil, se pour dir travayer pa vini. Me parey gouvernman in anonse, sa in deza take care parski i dir li pou met de kote, i pou met dekwa pour kapab fer sir travayer i ganny peye. E trwazyenmman, kot i konsern deviz etranzer e mank deviz etranzer, sel fason ki mwan mon krwar pei pou kapab fer fas avek sa bann difikilte, avek sa difikilte an partikilye, se ki nou pou bezwen servi nou rezerv nasyonal pour kapab kouver en pe sa. Pour ou servi ou rezerv nasyonal, i osi annan en kou. I pou vin en kou pour Labank Santral, parski li pou dir, be si mon pa ti bezwen servi mon rezerv, petet mon ti ava pe ganny lentere lo sa rezerv ki mon pe garde par la, dan en labank aletranze. I pou annan lezot kou asosye avek, ki sa Labank Santral e sistenm moneter i ava desid lo la. Me vwala bann lenpak imedyat ki pou annan, mank deviz, mank lanplwa, mank saler, e probableman serten kou pour nou kapab osi zwenn avek bann labank ki prezan, tou dimoun ki dan lockdown, en biznes i dan lockdown, me son kou son loan i reste la. Li pou bezwen repey son loan, parey Lonorab Leader in eksplike, si en pti lotel in envestir, son loan li bezwen ganny peye, me lentere, sa osi pou bezwen ganny peye, e petet i napa sa reveni, alor pou annan en dimoun ki pou bezwen donn sa labank sa soulazman ki i a kapab tenir debout pandan 3, 4 mwan, ki napa biznes, me ki sa i pou bezwen ganny peye par en fon. E nou ava regarde zisteman dan mon trwazyenm bout, mon ava eksplike ki mannyer sa i kapab ganny fer. Alor, vwala en pti pe bann lenpak toudswit ki mwan mon pe vwar, 3 a 4 mwan mank biznes dan Sesel pou anmennen. Lafason ki mwan mon krwar nou devret rezoud sa problenm, se premyerman, gouvernman i bezwen fer en kalkilasyon. Nou, nou'n fer serten kalkilasyon pour nou menm, konbyen mank deviz pou anmennen pour lekonomi. So, si nou pou mank 200 a 250 milyon dolar, ki mannyer nou pou rezoud sa? Mwan mon krwar sa i devret ganny rezoud atraver Labank Santral. Sa i en mezir moneter. Sa i ava asire ki pri deviz i reste, i pa bouz dan en fason ki pou kree lenflasyon dan Sesel, akoz enn bann mezir Labank Santral se asir lenflasyon i reste ba, alor sa i ava vin koumsa. Lot mezir ki nou bezwen asire, se ki dan sekter prive. Akoz mon dir sekter prive? Saler i bezwen ganny garanti. Gouvernman li anploy probableman 15 000 parmi sa 50 000 travayer, e i annan 23 000 travayer etranze, e sa diferans pour bann travayer ki pou dan parastatal avek dan sekter prive. Me dan sekter prive, i annan bokou ekspatriye. E bokou ladan i dan konstriksyon, e larestan i dan sekter tourizm. Nou, nou bezwen, primordyal, nou bezwen fer sir pour dir nou pe asir saler bann Seselwa ki dan sa bann lenstitisyon, e les fason rezoud pour bann etranze dan lanmen sa bann biznes zot menm. Parski si zot vwar, par egzanp, ki zot pa pe ganny biznes, e zot, zot menm, zot santi zot bann ekspatriye bezwen ale, sa i a vin en desizyon ki zot, zot a pran. Mon krwar gouvernman Sesel, avek son resours limite, i bezwen, avek son resours limite, donn priyorite pour son Seselwa. Mon pa pe dir ki travayer etranze ki dan pei ozordi, ki si zanmen i ganny COVID-19, li osi, li pa pou ganny trete. Byensir, ou bezwen donn tou latansyon neseser avek bann ekspatriye pandan sa lepok ki zot isi dan Sesel. Me saler Seselwa dabor, i devret ganny met konman en priyorite. Pour mwan, lafason sa i devret ganny fer, ozordi nou annan sa ki nou apel Public Finances Act, e li i fer provizyon ki Minis Finans anba SI, Statutory Instrument e Regulations, i kapab pibliy e kree en fon. E sa fon i kapab defini ki mannyer i pou ganny administre, ki pou son fonksyon, ki mannyer i pou ganny odite, e tou sa ki konsern sa fon pou ganny mete anba sa SI. Mwan, mon krwar, in ariv ler pour nou etabli tou bann paramet, cost mank deviz, cost konbyen nou pe al manke an term reveni pour gouvernman, konbyen nou pou bezwen pey travayer, konbyen nou pou bezwen pey lentere ki bann labank pa pou anmase pandan sa peryod, e kree en fon. Mon pa konnen ki mannyer i pou apele, si i pou apele en COVID-19 Stabilization Fund, mon pe zis sizere non. E sa fon, i ava annan li en board ki pou administre li, e son fonksyon prensipal, se pou asir pandan sa peryod stabilite finansyel e ekonomik pei. Anba sa fon, zot ava rod bann larzan neseser, e kot fodre, bidze ava fer provizyon pour donn li. E se la kot en larzan pou bezwen ganny bidzete. Pour mwan, ler mon pe kalkil sa, sa larzan pou bezwen pour pey saler dan sekter prive pour 3 mwan, me pa tou saler. Mon krwar ozordi kot nou ete, e si nou lir rapor OECD ki ti fer resaman, e si nou ekout entervansyon Minis Finans dan bidze 2020 ki ti prezante, i ti prezant bokou fe kot i ti montre i annan bokou ki pa pe pey taks dan pei. E alor, i kler pour dir dan sistenm taks ozordi, i annan ki pe fer byen, i annan ki pa fer byen. E dan sistenm gouvernman li menm, si ou get par egzanp anba Tourism Marketing Tax ek CSR, zot fer provizyon pour serten dimoun, li bezwen pey taks otomatikman, senpleman parski zot in toultan bann sekter ki fer larzan. E la mon dir zot, se bann sekter tel ki telekominikasyon, zot fer larzan, zot gro, zot napa bokou zot, e tou dimoun i servi telefonn, savedir zot fer larzan bokou. Dezyenm, se bann labank. Trwazyenm, se bann lakonpannyen lasirans, zot fer larzan otomatikman. E katriyenmman, ou annan bann lenstitisyon ki dan prodiksyon lalkol e sigaret. Zot fer bokou larzan, de tout fason. Sa bann, pour mwan, i devret bann lakonpannyen ki, kot i konsern saler, zot kapab, pandan en peryod 3 mwan, a mon avi, zot pou kapab tenir zot bann travayer. E gouvernman, parey zot in anonse, zot dir zot pa pou les zot fer redundancy, ki mon santi byen parski nou bezwen stabilite dan sa peryod 3, 4 mwan. Nou pa kapab annan serten dimoun, 2000, 3000 dimoun ki souden i trouv li san en louvraz e napa nanryen ki pe fonksyonnen, ou pe dir ek li pa sirkile, etsetera. I pou anmenn en enstabilite dan pei. Nou bezwen fer sir sa bann dimoun, nou kapab soutenir zot. Alor, se la ki mwan mon krwar, anba sa fon ki nou kree, zot pou annan en responsabilite pour etabli egzakteman konbyen kou pour pey saler pou ete pour 3, 4 mwan. Zot pou osi etabli konbyen kou pou ete pour kapab soutenir bann labank pour zot fer sa ki nou apel deferment bann loan. Savedir bann loan, lentere pandan en peryod letan pa pou ganny peye, e repeyman prensipal lo bann loan pa pou ganny peye pandan 3, 4 mwan par serten biznis. Pandan serten biznis, i pou dir ou li kapab. Me kot bann ki pou dir zot pa kapab peye, gouvernman ava annan en fon ki a met de kote, me an menm tan ki i pe fer sa, e la nou pe koz lo bann labank, mwan mon krwar i enportan ki a sa pwen, kot i konsern labank, gouvernman avek Labank Santral, i devret travay konzwentman pour asire ki sa bann lenstitisyon pa servi sa moman pour zot kapitaliz lo lafebles lezot sekter dan sa pei, dan sa moman letan. Mon dir sa parski labank in toultan dan bann moman difisil trouv en fason pour li fer larzan. Par egzanp, an 2008, ler ti annan en kriz finansyel, ki nou ti vwar zot fer, se zot ti pe aste tou dolar a 8 roupi, partou kot zot ti kapab aste, zot in aste, akoz zot ti konnen ler pou devalye, dolar pou al vann 16 roupi e 20 roupi. E si ou get zot profi dan 2008 ek 2009, ti rekord. Me sa ti moman ki bokou larestan biznes ti pe soufer. Alor, si ou pe get distribisyon larises dan sa lepok, bann boug ki'n fer pli byen akoz en kriz ekonomik, se ti bann labank. Bann boug ki'n fer pli mal, se tou larestan dimoun dan lekonomi. Ozordi nou pe trouv nou dan en kriz en pe parey. I pa en kriz deviz, i en kriz kot tou lekonomi dan lockdown. E si pa dan lockdown, i dan en sitiasyon kot bann avyon pa pe vini. E menm ki ou'n sorti dan lockdown, i pou pran letan pour biznes repran, menm ki ou pa dan lockdown. Pour tou bann tour operator konmans remarket, pour dimoun konmans ganny konfyans pour dir in ler pour zot vwayaze, etsetera. Sa pou pran en peryod letan. E antretan, pei pou dan en difikilte. Alors, gouvernman ek Labank Santral, i devret met an plas, e petet sa COVID-19 Stabilization Fund, mon pe zis donn en non, i devret step in pour dir ek bann labank, ou pou dan en problenm ou. Parski dimoun pa pou kapab pey ou. Be nou osi nou dan en problenm kot nou anvi lekonomi kontinyen fonksyonnen pour nou kontinyen ganny taks dan sa pei. Me annou zwenn ansanm kot nou a tonm dakor lo en tarif lentere. E nou pou osi tonm dakor lo kwa ki ou kapab mete konman penalti pour dimoun akoz zot pa'n kapab pey zot loan. Parski se gouvernman ki pou al peye sa bann kou. Me pour en peryod letan, ler gouvernman pou bezwen al pret larzan avek labank komersyal, gouvernman i bezwen en lakor ant sa bann parti ki ler zot pou al pret larzan, kontrerman avek sa ki egziste ozordi kot i komersyal, se labank ki deside konbyen i pou ofer ou, zot fer tender, i apel treasury tender ki zot fer regilyerman. Kontrerman a sa ki zot fer, ki open tender ozordi, i pou bezwen en tender kot gouvernman ek sa komite avek sistenm moneter i fikse. I dir ek li, nou mank larzan, me nou pe osi ed ou. Sa fon pou kolekte larzan, pou kapab pey lentere, pey plizyer lezot keksoz, me nou pou fikse sa kou ki nou pou prete. E ou bezwen kolabore avek nou, akoz nou, nou la pour nou asir stabilite lekonomi, ki pou asir stabilite ou lenstitisyon finansyel osi. Parski si larestan lekonomi kolaps, la sistenm finansyel i kolapse osi. Alor pou bezwen annan sa lantant ant sekter prive, Labank Santral, sistenm moneter e Minister Finans. I pou bezwen annan sa lantant e zot bezwen antre pour zot fer li. Mwan mon krwar se dan sa fason ki nou pou kapab asire ki tou dimoun ki merite, tou bann biznes ki merite ganny asiste pour kapab pey saler akoz zot napa reveni, zot annan en fon. Larzan pour ganny sa fon, i a vin atraver gouvernman ki pou al prete, akoz i osi, mazinen gouvernman li, i pou annan 4 mwan kot son reveni, ki sa ki Msye Faure in anonse, pou tonbe, par egzanp, income tax. In anons business tax, ki pa pe al anmase pandan 4 mwan. CSR e tourism marketing tax, e pour mwan, si mon pran bann sif ki'n donnen dan Bidze 2020, i pou annan li en total anviron 880 milyon roupi ki i pa pou anmase. Alor, i pou bezwen al rod sa 880 milyon roupi, parski i pa pou vini dan sistenm. Sel fason pour gouvernman anmas sa larzan, se i pou bezwen probableman raise sa ki apel Treasury Bill. E ler i pou raise Treasury Bill, i pe al kot labank komersyal prensipalman ki bid pour sa bann Treasury Bill, e pou dir ek zot, be, mon bezwen en pe larzan, mon a pey ou lentere lo la, me selman ou bezwen pret mwan pour mon kapab tanporerman gard sistenm fonksyonnen. Parski san sa 800 milyon, i pa kapab gard son saler pour son bann travayer dan gouvernman, i pa kapab gard bann servis esansyel. So, vwala en pti pe, problenm se pou mank deviz, pou mank reveni, me anmenmtan nou bezwen asire ki tou keksoz ki annan pour fer avek pey saler i reste an plas. Nou bezwen asire ki tou dimoun i ganny elektrisite ek delo kot li. Nou bezwen asire ki dimoun i annan sifizaman manze dan bann laboutik, i annan sifizaman karbiran pour kapab donn PUC, pour donn elektrisite, pour donn pour bann loto, e ki tou bann keksoz esansyel ki neseser dan prodiksyon Sesel, zot kapab ganny peye atraver labank, e osi bann etidyan Seselwa, oubyen bann dimoun ki pe pran swen medikal aletranze ozordi ki gouvernman pe peye, ki deviz i annan pour zot. Nou bezwen osi asire ki sistenm moneter, e la mon pe koz lo to lesanz, i reste relativman stab, parski si i pa reste stab, nou pou annan lenflasyon dan pei ki pou tir sa stabilite ki nou pe rode. E mwan, mon'n eksplik bann fason ki mwan mon krwar i kapab ganny fer. I pou annan en kou avek, mon'n eksplik lafason nou kapab rezourd sa kou, e mon krwar dan sa fason, nou a kapab tenir debout pandan en letan difisil. Petet zis avan mon fini, ler nou pe dir i annan 200 milyon dolar ki probableman pou manke dan sistenm pandan sa prosen 4 mwan, zot a dir, be, eski sel mwayen se Labank Santral pour ganny sa? Mon a dir, Labank Santral i devret fason prensipal, me gouvernman i devret osi kapab kont lo bann lenstitisyon miltilateral. La mon pe koz lo IMF ek World Bank, kot petet akoz nou dan en kriz, met de kote sa zafer debt to GDP, ki nou bezwen redwir li pour 2023, mon krwar zot in pous li. Nou pou bezwen probableman pret en pe larzan. Sa i en fason pour nou ganny en pe deviz. E dezyenm fason, koz avek nou bann kreansye, e la mon pe koz bann kreansye gouvernman deza, ki pou realize ki gouvernman li menm ki pey plis ki 1 milyon dolar par semenn an deviz pour son bann loan, lentere prensipal, si kapab demann son bann kreansye pandan 4 mwan, si kapab defer sa bann peyman. Sa osi pou ede. Alor, i a redwir en pe sa lenpak lo sa ki zot apel balance of payments an deviz pour Sesel. Petet zis avan mon demann zot si zot annan okenn kestyon. Konnen, i enportan pour dir avek lapres e atraver zot, lepep Seselwa, ki pour dir letan nou pe regard sa bann size ki nou'n prezant devan zot, i pa zis nou ki'n asize, ki'n asize dir, be, annou formil en pe sa bann keksoz koumsa. Nou pe ekout sa ki lepep Seselwa pe dir. E lepep Seselwa, premyerman, pe koz lo kote Minister Lasante. Sa bann dimoun ki, parey mon'n dir o komansman, se zot ki la lo front line e ki pe pran swen. Parski COVID-19, i pa zis en problenm ekonomik li. Atraver li, i annan en problenm ekonomik ki leve. Me se prensipalman en problenm lasante. E alor, se la kot Seselwa, letan nou pe ekout zot, zot pe dir, annou fermen. Ofet, Seselwa pe dir, nou ti'n devret fermen depi premye ka ti'n arive pour nou kapab met tou keksoz anba kontrol. So, nou pe ekout Seselwa. Nou pe ekout tre pre dimoun, bann eksper medikal. E bann eksper medikal, e nou an kontak regilye avek plizyer, e nou'n osi war serten komanter ki bann eksper medikal menm ki'n mete, kot zot in dir ki si nou napa sa close down, nou pa pou kapab, nou napa ase resours pour kapab handle sa sitiasyon. Alor, se pa nou konman bann layman dan lo kote medikal ki pe dir sa. Se bann dimoun anndan menm. E la mon kapab dir avek zot ki yer swar letan Msye Faure in dir ki i pe al demann bann solda ki'n kite pandan dernyen 3 an, bann eksper medikal ek bann dimoun ki travay dan departman lasante, zot in dir non, se pa solda ki nou bezwen. I devret annan en demann anver bann dimoun ki'n travay dan lasante, bann ners ki'n kite. E nou, pandan dernyen 3 an, nou annan en kantite ners ki'n kite. Bann ners ki'n kite, bann dokter ki'n al dan sekter prive kot zot menm. Se sa bann dimoun ki nou devret pe, oubyen nou bann ners osi tou ki'n pran retret, me selman ki ankor kapab. Se sa bann dimoun ki nou devret pe envite pour rantre dan Minister Lasante lo en baz tanporer, kot zot ava ganny en bon allowance, tousala, pour ki sa bann dimoun i ava kapab, pandan sa peryod kot bann servis esansyel pe balans plizoumwen lo bann ka emergency, zot, zot ava kapab pe ranpli sa lespas, anmezir ki nou bann ners ek dokter la ki la, zot, zot ava kapab pe debat kont COVID-19. Pour ki i ava kapab osi tou, serten klinik ki pa ouver, pour bann zafer pour al, kekfwa bann pti pti keksoz ki dimoun i ale, me ki lanfaz i ganny mete lo la. E sa close down, sa lockdown, i ava donn sa peryod pour ki Minister Lasante li menm, well, Departman Lasante, i ava kapab fer sa bann keksoz. E lo kote lasante osi, pour ki Departman Lasante i kapab dir avek nou, sa pep, kwa ki kalite keksoz ki nou bezwen fer la. Pour le moman, zis nou tann ki byen. Lav lanmen byen, pa tous ou lizye, pa tous ou nennen, pa tous ou labous, gard en serten distans, sa i byen. Me selman nou pa'n tann bann konsey pour dir avek nou kwa ki nou pou manze. Par egzanp, manz plis vitamin C, bann fri ki annan vitamin C, ki mannyer sa bann keksoz pou ete, ki kalite prekosyon medikal ki nou kapab pran. E dimoun pe pran sa lo zot menm. E nou'n war partou dan lemonn kot, e dan bann farmasi, isi tou, kot dimoun i dir zot in desann, zot in al aste tou kalite vitamin. Be, eski se sa ki nou bezwen? So, dan en serten sans, kot Minister Lasante, well, Departman Lasante, dan sa peryod, anmezir ki bann eksper, zot pou regarde osi tou si zot bezwen fer plis bann test. Parski WHO la, pour le moman, son moto se test, test, test. E ziska prezan, nou'n aprann ki pou dir i annan zis 40 test ki'n fer. Me, eski nou bezwen al plis? E menm lo sa kote ekonomik ki'n ganny prezante, parey mon'n dir pli avan, nou pa'n tande ki pou dir pou annan plis larzan ki pou ganny mete. Parski, par egzanp, si nou bezwen al dan en direksyon kot pour nou fer plis test, i devret annan larzan ki ganny mete spesifikman pour kapab kouver plis bann diferan sekter. E nou pou les sa avek Minister Lasante. Parski nou konnen ki pou dir i annan bokou bann lezot keksoz ki Minister Lasante tou i bezwen pran an konsiderasyon. Nou bann zenn ki lo metadone, ki mannyer pandan sa close down, ki mannyer zot ava fer li. So, nou krwar ki i enportan en kantite pour nou kapab protez nou pep. E mon ava donn zot en legzanp ki konmsi pour mwan personnelman i anmenn en lenkyetid. Yer swar, letan letan Msye Faure in koze, in dir imedyatman tou bann dimoun ki annan GOP pa pou ganny drwa rantre dan pei. Bann etranze ki pe retournen pa pou ganny drwa rantre dan pei. Me mon ti ava mazinen ki pou dir, si i pe dir imedyatman, ki deswit la, bann airport, imigrasyon ti ava'n fini ganny sa lenformasyon. Be mon kapab dir avek zot ki pou dir i annan en GM ki annan GOP, ki travay Praslin, be yer swar in antre dan pei li, apre ki Msye Faure in koze. E ki in ale, in vin dan avyon. In vin dan avyon. E ki, alors, letan nou pran bann desizyon, i bezwen bann desizyon ki strik, bann desizyon ki dimoun i swiv. E sel fason pour nou fer sa, pour nou pa ganny bann konplent ki pou dir bann zanfan, menm si in dir zot reste dan lakour, zot pe marse an group, se pour nou annan en close down, eksepte pour bann servis esansyel, pour laboutik, kot i ava annan serten erdtan, ki kot dimoun i ava kapab desann al aste zot bann marsandiz, zot bann komisyon, e retourn dan lakour. So, pour nou, premye lenportans se lo sa kote lasante. E, ok, avyon i ankor pe vini li. Napa sa problenm ki letan nou pou fer en close down ki pou dir avyon pa pe vini. Parski bann avyon, bann airlines, zot in anons, zot in fer serten lanons. Zot pou koup lakantite vol, me selman par egzanp, Ethiopian Airlines in dir i pe koup trwa vol dan en semenn. Ki vedir bann, parski li en airline ki vin toulezour. I pou vini. Emirates osi tou, menm zafer. So, i kontinyen annan, e pa bliye ki pou dir, Sesel i annan de avyon. Alors, dan bann lenstans kot, si dizon bann lezot avyon i deside pour zot aret vini akoz napa biznes. Nou annan nou de avyon. Si nou bezwen latizann, si nou bezwen kargo spesyal, ensidswit, nou toultan annan sa posibilite pour nou fer tousala. Alor, mon anvi dir ki lenportans i bezwen reste lo protez nou pep. E se pour sa rezon ki nou pe met lanfaz lo la. E dan kominote, la osi tou i enportan en kantite. Pour nou, letan nou annan en close down, pour ki kominote i koste pli pre, ki par egzanp bann zenn. Bann zenn se zot ki pran swen avek zot bann dimoun aze, avek zot paran ki vye, zot granmanman. Pour ki granmanman i kapab ganny proteze, granpapa i ganny proteze dan lakour, me se sa zenn ki ava desann, ki ava al aste bann komisyon. Mon'n trouv en legzanp fantastik, Baie Lazare, en fwa, kot bann peser, zot annan en transpor, zot annan en pick-up, e olye esper dimoun ki reste dan Mlewa, ensidswit, desann anba pour vin aste pwason, zot, zot monte. Be alor, sa osi tou i ava bann lezot fason ki kominote i ava kapab zwe en rol. Kot bann kominote peser, e la gouvernman i kapab donn ankor enn fwa en lankourazman pour ki dimoun i ava, dan sa letan close down, bann peser, letan zot in aste zot pwason, nou ava retourn, zisteman, 250 an, nou ava kapab pe retourn ankor dan nou kiltir, kot nou antann lansiv pe soufle ankor, kot bann peser i ava mont dan kominote pour ki dimoun i ava kapab aste zot pwason olye regroupe dan bazar, ensidswit. So, nou pe war ki pou dir, i annan tou sa bann diferan posibilite pour nou fer, me nou, nou pe dir ki la sa staz kot i ete, gouvernman i bezwen pran en desizyon, parski se pa nou konman en Lasanble ki pou pran sa bann desizyon, se Legzekitif ki pran sa bann desizyon, pei i bezwen en close down. E mwan, konman enn bann dirizan dan sa pei, mon konpran sa ki bann dimoun pe dir, e mon espere ki pou dir, e se sa, zisteman, dyalog ki nou ti anvi depi Mardi pase, letan nou'n demann sa kestyon, sa PNQ dan Lasanble, sete pour annan en dyalog avek gouvernman, kot tou sa bann keksoz ki nou'n koz lo la ti pou ganny resorti, e ki gouvernman ti ava kapab pran en desizyon en pe pli konplet. E mon touzour reste ebete ki pou dir ziska prezan, nou dan en kriz nasyonal, e Msye Faure, antan ki Prezidan sa pei, i pa ankor trouv li neseser pour bring on board sa lopozisyon ki ozordi en mazorite dan sa pei. Nou'n ekout Premye Minis Morisyen, e bann premye keksoz ki in dir dan son lanons, se ki in zwenn Msye Boolell, ki lider lopozisyon. Lafrans, menm parey, Prezidan Macron in zwenn sef lopozisyon. Langleter, menm parey, sa de sef in zwenn ek kanmarad. Be nou Sesel, akoz ki nou pa kapab fer sa? I en sitiasyon, i en kriz nasyonal sa. Alors, lefe ki i en kriz nasyonal, nou demande e nou, nou pe enplore ankor, e la nou kontan ki pou dir Mardi zot pe vin, zot in donn lendikasyon ki pou dir zot pou vini dan Lasanble, e nou ava kapab tenir en dyalog ki bokou pli larz, en dyalog ki ava, a la fin di zour, dan lentere nasyonal pour nou pep, pour nou pei. Avek sa, mon dir zot mersi e nou pare pour pran okenn kestyon ki zot ava annan. Mersi bokou. Msye Ramkalawan, petet akoz ou krwar ki gouvernman pa ankor apros lopozisyon a sa pwen la, it's been a while ki plan i an diskisyon, parey zot dir, kot zot pe konsilte avek bann diferan stakeholders, menm bomaten ti annan Economic Forum, pa konnen si ou okouran. En pti pe akoz ou krwar ki lopozisyon a sa pwen still pa ankor ganny aprose? Clive, sa i reste enn bann kestyon ki nou, nou menm nou, nou pe poze. Akoz ki dan milye en kriz nasyonal, zot pa ankor fer li? E sa i anmenn mwan back letan nou ti annan problenm pirat. Sa de parti ti pare dan Lasanble Nasyonal pour nou met diferans de kote, pour nou adres sa size piratri dan Lasanble Nasyonal. Lasanble ti fer en sesyon spesyal lo sa size. Letan nou'n pas dan bann kriz ekonomik, tou bann keksoz in ganny diskite. Letan lo kote gouvernman in anmenn zot bann pwen pour pas bann lalwa devan Lasanble, nou'n koze. Be akoz sennla zot pa pe fer li? E i reste en kestyon ki nou pe poze, parski nou, nou form parti sa pep Seselwa. E nou bann dimoun pe koz avek nou. E byensir nou pe ekout zot. E alor, nou devret ganny anmennen. Nou devret ganny enkli. Me okontrer, nou trouv, nou anmenn kestyon, zot pa enkli nou. Lanons i ganny fer, nou pa konnen, me selman ki nou tande. Yer swar, Msye Faure in dir, mon pe enplor Lasanble Nasyonal pour zot aprouv bann lalwa. Be nou, nou pe dir, be si ou pe enplor nou, be koz avek nou. Nou on board, nou pa en lennmi nou. Sa problenm la, i pa pou swazir ki pou dir ou dan lopozisyon, alors ou oke, lot i siport US, alors i pa oke. Tou bann soz parey. Non, nou tou nou ladan ansanm. Me, e byensir, letan dan milye COVID-19, ou tann dir pou annan serten kare later ki pou ganny rezerve pour bann fermye. I fer ou demann kestyon, be ki bi? Whether it's en SONA sa? Parski mon pa war kote 17 kare later pour fermye i rantre ladan, 14 kare later i rantre ladan. Ok. Mon lot kestyon se ki byento, le 31 Mars, pou annan en bidze ki pou ganny prezante devan Lasanble Nasyonal, 1.2 bilyon, si mon pa tronpe. I annan en term ki Msye Afif in servi la, avek zot plan ki gouvernman petet i anvizaze, dapre bann lanons ki ganny fer la, ou'n servi sa term gouvernman ek son resours limite. Petet ki ou pe esey dir par resours limite? Mwan, mon pe dir resours limite akoz dan ka gouvernman Sesel, nou napa, par egzanp, en rezerv 12 mwan oubyen 18 mwan, parey serten pei endistriyalize kapab annan. Nou, nou annan sa en rezerv, mon krwar la ozordi apepre 4 mwan. Alors, resours i limite, nou kapab tenir nou lekor avek en komodite ki apel dolar, ki nou pa prodwir, apar dan nou sekter tourizm ek lapes. Zis sa ki vreman nou kapab tenir nou lo la. Nou napa delwil, nou napa en lot sekter ki malgre tou sa bann problenm pe pase, nou kapab depan lo la nou. E menm dan nou sekter lapes, si ou get li byen, i en sekter ki benefisye bokou plis sa bann akter prensipal ki laplipar i etranze. Par egzanp, bann bato lapes i etranze, alor malgre ki i fer reveni, bokou sa reveni i resorti. Lizin ton, i prodwi bwat ton, i eksport en kantite, me ankor son propriyeter pour lagrann mazorite i etranze. Alor, ou pa war bokou ki pe reste isi. Me byensir, nou benefisye ek sa bann sekter, me zot osi pou ganny afekte. Par egzanp, lapes, ou pe anpes serten bann travayer ki pe al lo bato rantre. Alor, loperasyon li menm pou ganny afekte. Alor, son benefis ki pou kit Sesel pou redwir. Par egzanp, nou vann zot dyezel pour zot al lapes. Profi lo la par SEYPEC pou tonbe osi. Alor, nou napa bokou keksoz ki nou kapab depan lo la, ki pa pou ganny afekte avek sa kriz. Tandis ki lezot pei, ki petet zot annan delwil, delwil pou kontinyen vann, zot annan rezerv bokou pli gro ki nou, zot kapab tenir lo la. Alor, se sa, pour sa rezon mon dir sa. LDS in vin avek en plan, en plan la, yer swar gouvernman osi in prezant en plan, si mon servi sa term, konman en dirizan, Msye Ramkalawan, eski ou pare pour lev telefonn, given ki li, Msye Faure petet pa pe neseserman kontakte ou pour koz avek ou lo, well, parti LDS plito, pa ou personnelman, lo son plan pour pei. Eski ou pare konman en dirizan pour lev telefonn, pour telefonn Msye Faure, pour koz en pti pe, gete kot nou kapab zwenn ansanm, akoz sa i nepli en zafer politik, me plito i en keksoz pei, kot pei pe ganny afekte an zeneral? Clive, dan lentere nasyonal, mon pou fer li. Letan nou fini sa press conference, mon pou telefonn Msye Faure e mon pou dir avek li ki mon santi, avek sa sitiasyon, i enportan pour nou koze avan Mardi. E apre sa, mon ava fer ou konnen ki larepons ki i donnen. Me anfet, si mon, koriz mwan si mon mal, ti devret annan sa laranzman ki detanzaot ki zot zwenn konman ou lider lopozisyon avek Prezidan Larepiblik. Ki mannyer sa bann zafer in marse, ki apre pe letan nou pa'n tann nanryen? Be zisteman, ou konnen, mon ava, la nou pe al en pe lo andeor COVID-19, me selman toudmenm mon ava reponn ou. Tan ki Msye Faure pa ti'n prezant li konman kandida prezidansyel okenn parti, e tan ki, parey nou dir, i ti ankor divorse avek son parti, tou keksoz ti mars byen. Nou ti zwenn regilyerman, nou ti koze regilyerman. Me le moman ki in prezant son lekor konman kandida prezidansyel, tou dimansyon in sanze. E sa i vin lo son kote, parski mwan, mon pa kapab zis mont State House, mon pa kapab zis fer sa, e se dan sa menm peryod ki nou ti a pe dir koabitasyon nepli marse, parski li ti'n fini vin en kandida prezidansyel, e alor i ti deside pour li fer keksoz dan son fason. E mwan, mon enn bann dimoun ki krwar dan donn lespas en dimoun, e alor mon'n donn li son lespas. Me sa pa vedir ki nou pa byen kanmarad. Mon anvi dir avek ou ki nou byen kanmarad, si nou exchange serten text parfwa, kot sak fwa ki i vwayaze, i enform mwan ki pou dir i pe vwayaze, menm parey lo mon kote. Me selman, i resanble ki, apard sa Leaders Forum, kot nou regard bann plan gouvernman, prensipalman lo son progranm lezislatif, apard sa, napa okenn size ki koz lo la. E la mon ava donn ou en legzanp konkret ankor, ki par egzanp pour set up sa Commission of Inquiry ki konsern mwan, sa ki ti arive lo airport, ti ava ekspekte ki avan ki i set up sa commission, i ti ava kominik avek mwan pour dir avek mwan ki i annan lentansyon set up sa Commission of Inquiry, i konsern mwan, be menm sa, i pa ti fer. So, i malere, me selman, mwan mon pare a nenport ler pour rantre an dyalog avek Msye Faure lo sa size COVID-19, e parey mon'n dir, apre sa, mon pou call li e mon pou demann li zis sa. Eski petet ou pa santi sanmenm sa ki'n afekte en pti pe sa konversasyon, lefet ki COVID-19 i fek antre Sesel pa bokou letan, me nou ti annan sa lo nivo mondyal ki en konversasyon avan sa ti annan? COVID-19 depi Desanm i around. Ok, depi Desanm i around. E mon ti ava ekspekte absoliman parey bann lezot leaders i fer. Letan ou regard Maurice, letan ou regard Lafrans, ensidswit. Se pa se pa sef lopozisyon, par egzanp, se pa Msye Boolell ki'n kontakte Msye Jugnauth pour dir avek li, "Ey, i annan COVID-19 la, nou rankontre." Me se ou ekspekte sa bann desizyon i sorti kot Prezidan, kot Premye Minis, kot sa dimoun ki envit sa lot pour vini. Se sa kourtwazi ki ordinerman i pase, me letan sa kourtwazi pa marse, parey dan nou sitiasyon Sesel, la mwan, mon ava apros li e mon ava donn zot larepons ki i dir. OK. En pti pe petet, mon krwar pli boner ou'n mansyonnen pour dir posibleman gouvernman i kapab vin devan Lasanble la pour koz lo size COVID-19. Ou pe konfirmen ki LDS pou retourn dan Lasanble aprezan, apre sa walkout ki ti annan lo sa size, anfet, COVID-19 menm, atraver en kestyon dirzans ki ou ti anvoye par written question? Wi. E nou ti fer kler semenn pase. Nou ti fer kler ki pour dir okenn keksoz ki annan pour fer avek COVID-19, nou pou retournen. E mon ti osi fer kler ki pour dir lo order paper, se sa PNQ ki vin premye. Parski lord biznes dan Lasanble, se kestyon, kestyon ordiner, PNQ, apre sa ki nou al lo lalwa, e apre mosyon. So, lo order paper, sa i reste parey, e nou'n ganny lenformasyon avek Clerk Lasanble, ki pour dir zot pou vini, e alor, Mardi, premye item lo order paper, i pou sa PNQ. Me la, an menm tan osi, mon anvi dir ki, letan nou pe koz close down, kot tou dimoun i reste se li, e bann servis esansyel, mon pe konsider Lasanble Nasyonal koman enn bann servis esansyel. Akoz i vin koman en servis esansyel? Parski se Lasanble ki bezwen pas lalwa. Se Lasanble ki bezwen regard bann regilasyon. Se Lasanble ki bezwen aprouv tou keksoz ki annan pour fer avek en progranm. Alor, nou devret, nou, a dispozisyon gouvernman, parski gouvernman ki egzekitif e ki pou anmenn serten pwen, par egzanp, sa bidze. Se gouvernman ki pou anmenn sa bidze. E nou, nou ava depouy sa bidze pour nou regarde ki mannyer i pou ete, e parey Onorab Afif in dir, kot nou war i annan ekstravagans, nou pou demande ki i koupe. Parski nou pa anvi ki en sitiasyon, en maladi, i fer ki gouvernman prezan li i al dan ekstravagans. Parski mon kapab dir ou ki menm dan en pe sa bann lanons ki'n ganny fer, nou war ekstravagans, par egzanp. Ou pe demann bann dimoun dan SPDF pour vini, bann ki'n kite la dernyen 3 an. Nou, nou pou vini, nou pou dir non. Se pa SPDF ki devret vini. Se, si ou pou met larzan, ou a met larzan dan Departman Lasante pour bann ners, ensidswit. E si nou pe fer sa close down, nou ava donn Minister Lasante, bann travayer lasante priyorite. Dezyenmman, ou ava vin bann dimoun ki'n kite dan lapolis pour nou kapab siperviz sa, e lo en trwazyenm nivo ki ava vin larme. Nou pa war akoz larme i devret pran priyorite. Nou pa pe al rantre dan en state of emergency kot nou pe ganny menase, ensidswit. Non. Annou pran keksoz dan son lord ki i devret ganny pran, e se sa lafason ki nou pou fer nou travay. Given ki zot ki mazorite dan Lasanble Nasyonal, LDS, e bidze pe vini la, le 31, petet ki mesaz a sa pwen ki zot annan avek gouvernman, Minister Finans, ki pe vin avek son bidze, ki apre nou pa pou war nou dan sa sitiasyon, parey ou'n dir, dimoun pou kestyonn LDS akoz zot pe koup bidze, petet pour rezon politik, ki ou anvi dir avek Minister Finans ozordi, lo son bidze ki pe vini? I tre senp sa mesaz ki nou anvi pase. Pei i annan en bidze ki ti ganny aprouve an Desanm. Nou senpleman anvi ki gouvernman, avek sa sitiasyon ki reel ki'n arive, ki pou annan lenpak ekonomik, i vin devan nou avek en bidze ki balanse. Pa bezwen vin avek bann ekstravagans. Pa bezwen profit dan sa sitiasyon pour zis ogmant isi, pour zis ogmant laba. Me si zot vin dan en fason lozik, nou osi tou nou ava azir dan en fason lozik. Enn bann keksoz ki nou konnen, se sa sirplis ki zot ti prozekte pour pour lannen 2020, i pa pou kapab arive. E sa i pou tonm anviron 200, non, non, 600 milyon, 650 milyon. Nou konnen ki pou dir sa i pa pou arive. Nou konnen ki pou dir zot pou bezwen kree bann fon pour nou pou ed lendistri touris, ed sekter prive. Me la ankor enn fwa, nou ava regarde ki mannyer sa Bidze i adres bann size ki vreman enportan e non pa bann size ki an deor sa ki nou konsider li. Fodre pa ki sa Bidze i baze lo en azanda politik. Annou adres bann size ki pe konsern nou la. E an plis ki sa, annou pa zis vin donn larzan konmsi, parey nou dir an Kreol, konmsi zis pe vin larg dilo. Non, i pa moman pour nou nek zis vini larg lanmonnen konmsi nou annan en sours ki napa fon. Non, nou bezwen kalkil byen. E se la kot, par egzanp, Onorab Afif in mansyonnen, letan nou pe regard bann diferan sekter, pour nou, nou war premyerman bann dimoun ki self-employed, ki pe pas dan difikilte, bann dimoun, bann pti biznes, bann dimoun ki annan loans, ki'n konmans en pti biznes lotel, ensidswit, ki dan lendistri touris ki pe ganny tape an premye. E apre sa nou monte, e kot letan nou ariv kot bann dimoun ki bann lasirans, labank, prodiksyon lalkol ek sigaret, serten bann gro lakonpannyen konstriksyon. Nou balans keksoz ki nou pa pe zis vin donnen, me ki nou, dan LDS, nou pou adres sa bann size dan en fason serye pour nou tonm lo en konklizyon ki lepep Seselwa pou dir wi, la i an ord. E annou pa bliye, Clive, dan milye tou sa la, annou pa bliye, Onorab Afif, lo sa bann zafer sif, ensidswit, son lespri bokou, son memwar i bokou pli bon ki pour mwan. Kot letan Minis Finans ti anonse Desanm ki pou dir i annan 77% bann lakonpannyen dan lendistri touris, detay, wholesale, ki pa pey okenn taks, ki deklar en loss alafen sak lannen. An plis ki sa, ti annan en pti poursantaz ki ti pey 90% tou bann taks dan pei. Tou sa la se bann keksoz ki nou bezwen balanse. Parski si i annan serten lakonpannyen ki ti a pe fer profi, me selman zot ti a pe koule, zot pa ti pe fer zot kontribisyon. Mon krwar ki Seselwa an antye pou dir, be i pa pou normal, zot pa'n pey zot taks, me la aprezan, zot menm zot premye ki pou ganny asiste. Mon krwar ki tou sa la, se sa ki nou pe dir, i bezwen en keksoz ki balanse pour ki, wi, pei ava ganny tou sipor, biznes ava ganny tou sipor, me ki nou ava sorti ladan, nou tou, dan en fason ki pli byen. Ok, zot in koz en pe bann keksoz ki zot pour e kont. Petet zis en fason pour reafirme, eski zot pe dir zot pa satisfe ek lafason ki petet Minister Lasante e Departman DRDM i pe deal ek sitiasyon ziska prezan? Sa ki nou pe dir, se pa baze lo nou. I pa zis LDS, konmsi i dir non. Nou pe ekout sa ki bann dimoun dan Minister Lasante zot menm, bann dimoun ki lo frontline pe dir. Nou pe ekout sa ki nou pep pe dir. E se baze lo sa ki nou pep pe dir, sa panik ki serten nou bann dimoun i annan, e serten bann keksoz ki pa pe arive. Par egzanp, lot zour letan ti annan sa ka Four Seasons, ti dir ki Lotorite Lasante pe vin Four Seasons e pe demann tou bann travayer pour reste. Apre sa, dan milye lannwit, I'm sure zot osi zot in ganny bann mesaz, bann travayer Four Seasons ti pe konmans anvoy mwan mesaz pour pe dir mwan, Father, okenn zofisye Minister Lasante pa'n vini kot lotel e nou'n ganny demande pour nou al se nou. Sa bann kalite keksoz koumsa i fer ki bann travayer zot menm zot, zot koz avek zot fanmir, ensidswit, e zot eksprim serten panik. Letan Msye Gédéon, Dokter Gédéon, li menm li dir ki serten dimoun ki lo self-isolation, zot pa pe ekoute, zot pe marse. Sa osi tou nou bezwen pran an konsiderasyon. E se baze lo tou sa bann diferan keksoz ki nou pe dir, fodre i annan aksyon bokou pli serye ki ganny pran, e aksyon pli serye pour protez nou pep ek nou pei, se pour nou al dan close down. E met li dan en peryod 14 zour, parski se sa an prensip bann zour ki en dimoun, letan i rantre dan karantenn, i pase. Annou enpoz sa 14 zour lo nou pei an antye, e lefe ki gouvernman in dir zot ava annan fon pour lapey, e apre sa, letan nou ava regard bann erdtan, bann servis esansyel, e dimoun pou prensipalman bezwen al aste manze, bezwen si i annan latizann pour al aste kot farmasi, me apard sa, i pou napa nanryen pour li al fer, pour li al marse. Dimoun i ava reste se li, e la nou ava kapab fer sa pli bon assessment, e ti pou gou si nou ariv dan sitiasyon kot nou pe dir ki napa nanryen apre sa close down, la e la nou'n pran tou bann prekosyon neseser, e nou kapab dir nou'n depas sa sitiasyon, sa staz pli kritik. Se sa ki nou anvi. E Lasin, ki Lasin in fer? E ozordi i en sikse. Se parski in close down, in shut down. E la, ok, i annan enn de bann ka ki pe enporte, ki pe rantre, me selman zot pe detekte. Be nou, lefe ki nou pli pti, e ki nou annan nou set ka pour le moman, annou pa les li ariv bokou plis pour nou apre konmans tay partou pour dir annou rode, annou fer li la konmela, e apre sa, nou ava fer, apre ki nou'n fer sa sakrifis, nou ava kapab bouze. E Msye Ramkalawan, depi nou konmans koze, nou tann close down i mont en pti pe souvan. Ou pou dan Lasanble avek tou delegasyon ki ekspekte, parey nou dir, gouvernman i vin devan. Eski sa sizesyon lockdown pou en propozisyon ki pou ganny met devan gouvernman pour zot reazir lo la? Wi, e ofet, mon ti ava kontan si sa i pa ariv konman en propozisyon dan Lasanble Mardi. Letan mon pou koz avek Msye Faure, parey mon'n dir, mon pou met sa devan li. E mon ti ava kontan, e mon pou dir avek li, konman Prezidan Larepiblik, mon anvi ki imedyatman ou fer sa lanons, parski li i annan sa pouvwar pour fer sa lanons, fer sa lanons e enn fwa pour tou nou ava avanse. E mwan, personnelman, avek sa sitiasyon ki pe arive, e parey mon'n dir pli boner, kot lekol, letan ti ferm zis lekol Mahé, lekol Praslin, ti annan en moman, ti annan zis 52 zanfan ki ti ale. Apre sa, minister in bezwen pran desizyon pour ferm lekol laba. Dan landrwa travay, nou konnen ki pou dir dan landrwa travay, i annan bokou bann travayer ki pa pe ale travay. Sakenn pe fer sa ki pour li. Be si sakenn pe fer sa ki pour li, eski i pa ler pour gouvernman vini dir, be la i la en lord? E mwan personnelman, akoz mon krwar ladan, mwan personnelman, mon pou dir avek travayer, pa bezwen al travay. Mon pou dir avek sa manman ki annan son pti baba, ki napa daycare, ki napa landrwa pour li kit son pti baba, reste avek ou, reste avek ou zanfan. Parski la kot nou ete, parey mon pe dir, sakenn pe pran son desizyon pour protez son lekor. Alors, mwan, en dimoun ki krwar ki pou dir i bezwen annan en desizyon e ki dimoun i bezwen pran swen avek son lekor, pa bezwen met ou lekor a risk, reste se ou. E mon krwar ki pou dir dimoun i kapab, sa close down, lockdown la, Seselwa li menm li kapab fer li san ki son gouvernman i fer en lanons. Me selman sa va pli bon si gouvernman ti vini, sa va dir, be la i la sa ki lepep pe dir, alors annou al dan sa direksyon. Dan zot, petet Anfet, plan, anfet, pa plan, sa ki zot pe koze la, in focus en pti pe bokou plis lo laspirasyon ki lepep Seselwa deor pe demande, close down. Me selman lo kote, kwa, sekter prive, eski plan ki ou'n prezante la i osi eko lavwa sekter prive, ki bokou, bokou lensertitid la sa pre dan Sesel? Well, mon pou dir avek ou, wi. E i enteresan ki nou'n koz avek, personnelman, mon'n koz avek de dimoun ki dan sekter prive. E toulede in dir ki zot in koz avek zot bann travayer, zot in koz lo sa sitiasyon ekonomik, ensidswit. E sa ki enteresan, se ki i annan travayer ki'n konpran ki pou dir reveni zot biznes i pou tonbe, e travayer ki'n pare menm pou pran en rediksyon dan zot lapey dan sa moman difisil. Sa i enn. Me dezyenmman, si nou kapab, atraver bann mezir ekonomik, fer sir ki sekter prive i pou gannyen sa sipor, e parey mon'n dir, en sipor balanse, ensidswit, mwan mon krwar ki fodre pa ki nou krwar ki sa bann dimoun ki dan sekter prive, zot, zot pa pe war sa konman en problenm, en kriz. Parski zot konnen ki pou dir, si sa pa arive, zot kapab trouv zot dan en sitiasyon kot zot bann travayer i ganny COVID-19. E si zot travayer i ganny COVID-19, zot biznes li menm li, i pou al dan difikilte. E lo sa pwen osi tou, in enteresan, mon'n ekout bann rapor. Par egzanp, mon war Mahe Builders, Mahe Builders, en lakonpannyen Msye Frichot, ki'n fini dir ki zot in deza, zot pe pran serten aksyon, kot zot pa pe met zot bann travayer partou, e zot pe demann bann travayer pou reste dan zot landrwa reste. Nou war Cat Cocos, ki osi in redwir lakantite. So, tousala i montre ou ki pou dir sekter prive pe konpran sa ki pe arive, e ki sekter prive pe met zot konman en partener dan sa ki pe arive, e alor, they are on board. Petet zis pour reasir lepep Seselwa ki sa pa en lager politik ant LDS ek gouvernman Sesel. Ki ou pare pour fer, ki ou pare pour fer pour asire ki pei i bouz ansanm a sa pwen la dan sa sitiasyon kritik? Be Clive, be se pour sa rezon ki mon ti anmenn sa PNQ. Sa PNQ ti napa nanryen politik ladan. E ofet, mon kapab dir avek ou ki avan caucus, LDS ti pran sa desizyon pour anmenn sa PNQ, nou ti annan en kantite deba. E en pwen ki nou ti fer kler, se ki sa PNQ pa kapab pran en dimansyon politik. Fodre pa ki i pran en dimansyon politik. E ziska ler, mon pa'n fer okenn statement politik an relasyon avek COVID-19. Mwan, mon enn ki plito ankouraz dimoun pour reste, pour pran bann prekosyon. E mwan, mon kapab osi dir avek ou ki mon'n anvoy mesaz kot Dokter Gédéon. Mon'n anvoy mesaz pour mwan swet Dokter Gédéon kouraz e pour dir avek li kontinyen dan sa bon travay e ki in acknowledge pour dir mwan mersi pour mon mesaz. So, mwan, mon anvi fer kler, dan sa sitiasyon COVID-19, fodre pa ki i annan okenn politik. Okenn dimoun ki anvi fer politik, i devret ganny kondannen. Napa moman pour politik, parski sa maladi i anmenn lanmor, lanmor pour okenn fanmir i serye, e nou tou, nou pa swet lanmor pour okenn dimoun, dan okenn fanmir. Alor nou bezwen ralye ansanm, donn sipor kanmarad, ede kot fodre ede, pour ki nou tou nou sorti ladan pli for. Ok, ou koz fortman lo lockdown, me an se moman nou konnen deza i annan en pe dimoun ki demann zot pour fer home isolation, zot pa pe respekte sa, zot pe desann, zot pe marse. How effective ki ou krwar ki sa lockdown pou ete? Akoz la i en kestyon latitid e non bann desizyon nasyonal. Be lockdown li, i pran en lot dimansyon. Lockdown i vin en pe parey en curfew. kot letan ou annan en sitiasyon sa close down, lockdown, nenport ki ou anvi servi. Par egzanp, i ava dir, laboutik pour dimoun al aste zot bann komisyon, i ava ouver ant tel ler ek tel ler. 8 er a midi, dizon. Kot dimoun i ale, i al aste zot bann komisyon, e zot ganny demande pour zot, ziska zot fini aste zot komisyon, mont se zot. Apre sa, ant midi an montan, napa personn ki sipoze lo semen. E se la kot lapolis i rantre ladan. Lapolis i pase, si i war en dimoun, i fer li retourn se li. Tandis ki la pour le moman, letan ou napa sa sitiasyon lock, close down, sa dimoun ki sipoze pe reste se li dan self isolation, i desann dan lafoul. Me gard pa konnen parski tou dimoun pe marse. I pran en bis. In pran en bis. Amwen ki en dimoun i idantifye li, ki pou dir sa dimoun i sipoze se li, e la, me pour nou kapab met lord, fodre ki sa i arive. Se sa ki nou pe dir. Sansan, dezord pou reste. Bann zanfan lekol. Zot pa pou kapab desann dan semen. Zot bezwen reste kot zot, e an plis ki sa, zot ava osi annan zot paran ki ava la, ki ava fer sir ki zot pe reste dan lakour, e letan zot dan lakour, bann leson ki Minister Ledikasyon ek bann lekol prive in fer ki paran i ava kapab supervise son zanfan osi tou. Parey in demann ou sa kestyon ki dimoun pa pe respekte zot sistenm karantenn. Nou'n koz lo sa zafer kot nou pou ranforsi lafors, parey nou dir, solda pou pe ganny demande pou get on board. E sa topik in leve partou akoz ki solda pa ranforsi. Se en rezon akoz ki mon petet krwar Msye Faure pran sa desizyon met solda on board, akoz in ariv en staz Seselwa nepli respekte lapolis. Se sa, se pou ranforsi en pti pe, akoz nou vin en pti pe tro rezistan par ler. Petet a sa staz ou pa pe war li dan sa loptik? Non. Solda dan nou sistenm, i pa sipoze fer patrol lo li menm. Se lapolis ki annan sa responsabilite pou gard lord ek lape. Se zis dan en sitiasyon ekstraordiner ki solda, dan en sitiasyon state of emergency, ki solda i rantre an ze. E en state of emergency fodre i ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Me tandi ki en close down anba nou lalwa lasante piblik, sa i kapab arive. E se la kot fodre nou fer sa distenksyon. Se lapolis ki annan sa responsabilite. E annou regarde ki lapolis, be pa i annan stasyon partou, dan tou kwen pei. E sel keksoz ki lapolis pou bezwen fer, se patrole. Patrole, arete, letan dimoun i pa sipoze la, lapolis i devret kapab fer zot ale. E se pour sa rezon ki mon met lanfaz lo lapolis e ki Msye Faure, olye demann bann solda ki'n kite pandan sa dernyen 3 an, i devret demann bann zofisye lapolis ki'n aret travay pandan sa dernyen 3 an, whatever, pour zot retournen pour vin donn en koudmen, menm parey ki pour nou al plis ankor lo sa size lasante, pour demann bann ners ek bann dimoun medikal pour zot vin donn en koudmen. War, nou bezwen swiv sa lozik, e alor se sa ki nou pe swiv, parski nou bezwen a tou moman gard sa prensip rule of law. E dan sa prensip, e an swivan nou konstitisyon, se lapolis ki annan sa responsabilite, e fodre pa ki nou fer nou vin en leta militer. Sa, fodre a tou pwen nou pa rantre ladan. E si sitiasyon i esap nou, petet sa i ariv, parey nou dir, dan Lasanble pour demann en laprouvasyon, eski pou petet annan serten konsiderasyon osi la? Well, nou espere ki sa pa arive, Me selman, definitivman, si i esap nou e keksoz i an dezord, Lasanble Nasyonal pou bezwen pran en desizyon pour regarde ki mannyer pour tackle sa. Me mwan, mon espere ki pou dir sa i pa ava arive, parski mon krwar ki avek sa ki nou'n koze apremidi, sa 14 zour oubyen menm si plis, kot nou ava annan sa close down, sa i ava donn nou sa posibilite pour nou, parey nou dir an Angle, for the dust to settle. Ki konmsi la aprezan nou ava konnen ki pou dir delo, well, vineg avek delwil, zot in poze, la aprezan nou ava kapab pli byen assess sitiasyon e nou ava kapab bouze. Se tou ki nou pe demande. Annou pran en sitiasyon, sa sitiasyon ki nou ladan, pour ki nou kapab sorti pli for, e nou lekonomi ki la pour lemoman pe ganny bate en pe partou, nou ava kapab rearanz nou lekonomi, e parey mon'n dir semenn pase osi tou, kot nou pou bezwen reenvant nou lekor, parski la nou'n dekouver ki pou dir pour nou konman en pei depann zis lo touris, i kapab annan son danze. E alor nou bezwen regarde kote bann lezot landrwa pour nou kapab ganny forex. E bann lezot pei parey Moris. Moris pa pe depann zis lo touris li. Moris i annan son offshore sector ki for. Moris i annan bann lezot, Cyber City, kot i pe ganny, i pe fer milyon. I annan bann diferan sekter. E nou osi tou, konman en pep, nou pou bezwen balans sa pour regarde ki mannyer nou kapab eksporte pour nou kapab ganny dolar, e non pa zis les touris vin Sesel e apre ganny dolar. Konsernan sa 1.2 bilyon, eski ou krwar pour dir sa ti devret plis konsiltasyon avek petet bann ekonomis osi? Mon konnen nou napa ase letan la, akoz ou konnen pour dir i annan diferan kalite biznes, i annan dimoun dan sa biznes pe ganny diferan kalite saler, petet i annan ki pe ganny 15 000, 6 000, eski gouvernman osi in konsilte pour vwar petet pour dir, be ok, nou donn tou dimoun 6 000 roupi, eski keksoz in ganny fer across the board, oswa sa dimoun pou still ganny 15 000, 6 000, en pti pe lo la. Apre, sa rediksyon 25 sou, eski ou krwar pour dir sa pe reflekte nou sitiasyon la, pour lemoman? Apre, petet ki bann pointers ou kapab donnen, petet pour bann marsan ki pe zis fer monte pri komodite dan laboutik akoz sa sitiasyon. Apre, petet, si nou annan, si petet kote LDS li deza pe fer en plan, petet pour advise gouvernman, konman sa sitiasyon petet i calm down, ki premye keksoz ki nou atake pour nou rebound, kapab dir. Apre, petet, dan sa sitiasyon li menm li la, ki keksoz pozitif kekfwa ki nou kapab tire pour nou kontinyelman adopte? Akoz ler ou pe get en pei parey Lasin, sa bann dimoun i annan en nivo disiplin vreman, vreman, vreman enorm. Akoz si zot in dir lockdown, tou sa, zot pou antre pour lockdown. Thank you. Mersi bokou. Premyerman, an term konsiltasyon, byensir, si ti annan en konsiltasyon, i pou fer sa prosesis, nenport ki bidze ki vin devan, si 1.2 bilyon oubyen en lot sif, i fer li vin bokou pli fasil, parski menm pandan son formilasyon, in deza annan en diskisyon kot nou azour avek tou bann rezonnman par deryer sa tel sif. Mwan, mon krwar sa definitivman ti pou ede. Kot i konsern pri pour bann komodite dan laboutik, nou nepli dan en sitiasyon pri kontrol ozordi, me mon krwar sa ki enportan se ki gouvernman i bezwen asir atraver STC sirtou, pour dir marsandiz i toultan disponib. Nou napa en shortage ki pou fer ki en sel kou ou war pri serten komodite pe monte. Alor la i pou vreman bezwen en aksyon konzwent, nou bezwen travay ansanm ek sekter prive pour fer sir ki fason pandan sa bann prosen mwan, vi ki pou napa bokou vol ki pe vini, vi ki bato osi, son bann frekans i kapab redwir, akoz biznes zeneralman partou pou redwir. Alors, zot bezwen travay avek bann lazans, bezwen travay avek sekter prive, STC, pour fer sir pour dir komodite, son supply toultan la. Parski se sa ki pou asire pour dir pri pou reste byen. E STC li, i bezwen zwe en rol enportan dan sa letan. Kot bann komodite de baz, depi manze, depi lezot komodite, i toultan la. E ki anmenmtan sekter prive osi i a swiv li, parski li ki determin fortman, plen fwa i determin bann pri. Bann premye keksoz ki nou devret fer pour nou, enn fwa lekonomi konmans repran, mon krwar nou devret asire pour dir tou bann biznes ki bezwen al repran, pou annan bann pou tonm plis ki lot. E se sa moman ki nou, nou bezwen fer assessment, well, gouvernman sirtou, pour fer sir ki bann ki vreman ater lo zot zenou, nou met zot debout. Si fodre finansman pour met zot debout, sa i ganny fer. Lo kote tourizm, mon krwar i bezwen en aksyon byen kordinen lo kote marketing, pour dir ek larestan lemonn, Sesel i prop, Sesel i oke, ou kapab vini, nou napa COVID-19. E enn bann fakter enportan, se pour travay avek bann avyon, bann airlines, avek bann lazans deor, pour promouvwar Sesel ankor. Mon krwar i pou vin avek, i pou vin natirel li, parski pandan en peryod letan, tou dimoun in anmas son larzan, sirtou Eropeen, e i pou ariv son moman kot i pou le depans sa larzan. Me selman, tou dimoun pou osi anvi tou touris vin kot li. E tou dimoun pou anmenmtan pe esey dir pour dir kot li pli bon ki kot ou. Alor nou bezwen fer sir pour dir nou devan dan sa bann zafer. Bann leson ki mon krwar nou devret aprann, se ki nou bezwen toultan annan en plan ki nou'n met de kote pour nenport ki irzans ki kapab monte. E enn bann keksoz ki mon krwar ozordi byen, se nou annan en rezerv. Sa pou en keksoz ki ozordi nou pou war son lenportans. En rezerv ki kapab ed nou fer vin marsandiz, si nou mank nou 200 milyon dolar dan rezerv, i annan 500 milyon dolar, deswit nou konnen nou pe servi li byen. Fer sir ki nou refer sa rezerv monte. Enn bann premye keksoz nou devret fer, konmans refer sa rezerv monte. E petet, si nou annan, nou'n deza met an plas en stabilization fund, ranforsi li, ki pour demen, nenport ki sitiasyon ki devlope, pei i aprann ek son bann fot, e enn bann fot, mon krwar, par egzanp, ozordi, se tarde deside pour met en lockdown, akoz nou pa tro asire, nou en pe per. Me pour en dezyenm fwa ki ariv sa, nou fini annan bann paramet ki nou met de kote, nou dir, de ki sa, sa, sa i tonm an plas, lockdown. Parski nou konnen ti marse dernyen fwa. E alor fer desizyon pli vit. Annan plis kordinasyon, e parey Lider Lopozisyon i fek dir, kordinasyon, koz ek tou dimoun. Met politik de kote, koz ek tou dimoun, parski tou dimoun, personn napa en monopoli lo lide. Nou osi nou annan serten lide. Koz ek nou, parski de tout fason, kot i konsern bidze, ou bezwen vin kot Lasanble pour ou ganny laprouvasyon. E sa prosesis i ava bokou pli vit, parski nou ti pe deza travay ansanm pour rod en solisyon. So, petet zis pour azout en pti git lo sa larepons ki Onorab Afif in donnen, e anmenmtan osi pour fer en lapel. Mon krwar i annan de lapel la ki nou bezwen fer. Premyerman, avek bann lakonpannyen telecoms, pour dir avek zot, dan sa moman, vin en partener. Dimoun pou reste se zot, e la nou pe tann pour travay from home, nou pe tann bann etidyan ki pou bezwen fer zot resers e tou. Mon ti ava fer en lapel avek bann lakonpannyen telecoms pour zot regarde ki mannyer zot kapab aport en kontribisyon. Par egzanp, mon war Mauritius Telecoms, ki in fer, in deside pour li double bann allowance ki bann dimoun i annan pour zot internet. Be isi osi tou, tanzantan, tou le de lakonpannyen, zot fer, mon'n bliye la ki mannyer i apele, double bubble. Be la mon krwar i en moman pour fer double bubble, me non selman double bubble, me pour al en pe plis, fer en treble bubble oubyen fer en lot keksoz pour ki, oubyen pandan en peryod letan, fer li free internet. Pandan lazournen, spesyalman, pandan lazournen, letan bann etidyan i sipoze pe travay, bann ki annan broadband, fixed broadband, mete ki pou dir dan sa peryod letan, sa broadband i pou free. E sa i ava kapab permet bann zanfan pour zot etidye. Bann dezyenm lapel se anver bann marsan. bann retailers, silvouple. Annou pa, si zot pa pe fer li, inyor sa ki mon pe dir. Me selman, si zot pe profite pour zot dan sa moman, parey nou'n tande Praslin, kot serten dimoun in konplent ki pou dir hand sanitizer ki ti kout 41 roupi, en ti kou in ariv 75 roupi, pa bezwen fer sa bann keksoz. Annou mazin dan sa lespri konman en pei, konman en sel nasyon, kot personn pa pou profite pour fer 2, 3 roupi an plis. Me ki, okontrer, nou tou nou ava regarde, menm si nou margin, sa margin profit ki nou ti'n mete ti en pe o, petet annou mazinen pour nou redwir li. Akoz nou tou nou pe pas dan difikilte la e i ava annan sa solidarite. E petet osi tou, letan nou pe koze, e pe regard bann group ki pou ganny afekte. E en group ki mon pe mazin lo la, parski tou lekol in fermen. Annou mazinen pour dir nou annan en kantite bann Seselwa ki'n antre dan en pti biznes ki bann tuck shop operators. Zot in bezwen pran en pti loan pour zot konmans zot pti biznes tuck shop. E zot, zot napa en lot louvertir la pour le moman. Tan ki lekol i fermen, zot osi tou zot in vin parey bann marmay lekol zot osi. Alors, se sa bann kalite biznes ki nou devret pe mazinen, pran konsiderasyon, e se sa bann dimoun ki pou bezwen plis sipor, parey nou'n dir, ki lezot. Mon ava kontan zis dir zot ki pandan ki nou pe koze, zot in war mwan lo mon telefonn, zis pour mwan gard sa ki mon'n dir mon pou fer. Mon'n anvoy en text kot Msye Faure, e parey depi lot zour mon dir, avek Msye Faure, li i apel mwan Wavel, mwan mon apel li Danny. Mazinen, nou preski menm laz, mwan mon 1 an pli vye ki li. So, mon'n anvoy li en text, mon dir, "Hi Danny, can we meet the soonest, before Tuesday, to address the issue of COVID-19? I put myself at your disposal even tomorrow, Sunday. I await your reply. Thanks. Kind regards, Wavel." So, mon ava atann son larepons, me akoz zot in demann mwan sa kestyon, montre zot ki pou dir, I mean business, e I do not mean politics dan sa sitiasyon kot nou ete. Si zot in fini diskit tou, eski zot kapab donn nou en summary an Angle, silvouple? Zis pour repas en pe lezot. Oule, ki ou ti ava kontan, parski mon annan, ou ti ava kontan voice. OK. We met this morning, and when I say we, I mean some members of the National Assembly, together with the leader of the party, Mr. Roger Mancienne, to address the issue of COVID-19, not only in response to what the president announced last night, but also to make our position clear on the issue. First of all, I'd like to say we must keep politics out of this, out of what is happening in our country. COVID-19, I believe, calls upon all leaders to act promptly and to come together to save the country. So, first of all, we would like to propose that there be an overall coordinating authority. And this can be easily set up under the Public Finances Act. And we believe that the members of that committee should come from all sectors, including the private sector and other people who have the knowledge and ability as to how to handle certain issues. So an overall coordinating authority which will address all the appropriate issues. Secondly, we believe there is a need for a close down. We've reached a point where we need this close down because all the measures that have been announced are not working. So with a close down, with, of course, the essential services being allowed to operate, meaning the police, the, well, health, shops, so that people can do their shopping. This period of close down, around 14 days, should give the health authorities and other authorities the possibility for them to really assess the situation and for us to put COVID-19 under total control. The issue of financial assistance is the third point that we have addressed. We believe that this should be targeted, it should be fair and effective. For example, we do not believe that simply because we have this situation, government should pay for the salaries of all workers in the private sector, but that there should be a fair assessment, and this could be done by the overall authority that will take care of the national agenda. So we'll look at which sectors need more support and which sectors can actually even make a contribution towards the national effort. And finally, we need to look at the long-term implications. How do we allow the country to bounce back once this situation is behind us? So, but at the end of the day, all the measures that we are proposing need the collaboration of every Seychellois, needs the collaboration of all the different sectors, and it's only in unity that we will be able to face the challenge that is before us and come out victorious. And we call on all Seychellois to please put aside our differences in this time of great need and to focus on us as a nation. And I believe we will come out victorious, and we will once again be the country that we love to live in, and visitors will come back as we also look at how we reinvent ourselves in order to diversify our economy and ensure that this country is one which can produce the wealth that we need, the dollars that we need, and that if one sector is affected, other sectors can be able to produce that wealth. Thank you very much.